Yo maté a mi padre con un beso que nunca llegó a sus labios. Fue en esa noche de julio en Barcelona, cuando el calor pegajoso del Eixample nos ahogaba como un sudario. Y Álvaro me miró con esos ojos castaños que prometían un mundo sin mentiras. Mi familia, con su devoción ciega a la Virgen de Montserrat, me había criado para ser el hijo perfecto, el que reza en la Seu, el que hereda el taller de carpintería en Gracia, el que nunca cuestiona el peso de la tradición catalana sobre los hombros. Pero esa noche, al confesarle a Álvaro que mi corazón latía por él y no por la novia que mi madre ya había elegido, firmé la sentencia de muerte de todo lo que era mi padre en mí. Él no lo supo nunca. Pero yo lo vi desangrarse en silencio, gota a gota, hasta que solo quedó un cascarón vacío que me miró como si yo fuera el demonio disfrazado de hijo. Pensé que el amor era un refugio, un balcón secreto en el barrio gótico donde podíamos susurrar promesas bajo las estrellas. Hasta que el primer golpe llegó no de un puño, sino de una mirada, la de mi hermano mayor, que me encontró con Álvaro en el puerto. Nuestras manos entrelazadas como raíces prohibidas en la arena de la Barceloneta. Eres una vergüenza para el apellido, me escupió. Y en ese instante supe que el secreto no era solo mío, sino una cadena que nos ataba a todos, arrastrándonos al fondo del mar donde los peces devoran los sueños ahogados. Y entonces, en el clímax de esa traición familiar, mi madre sollozó ante la foto de mi padre en el altar improvisado de la casa. Dios te perdone, Iker, por mancillar su memoria. No era perdón lo que pedía, era expiación. Y yo, con las venas ardiendo de rabia contenida, solo pude pensar en cómo un amor tan puro como el nuestro se convertía en veneno para los que nos rodeaban. Me llamo Iker. Tengo 28 años. Y vivo en un piso compartido en el Poble Sec, donde el olor a paella quemada de la vecina de abajo se mezcla con el eco de las sirenas de la policía en la calle Parallel. No soy el héroe de una novela rosa, soy el tipo que trabaja de medio tiempo en una librería de segunda mano en el Raval, rodeado de tomos polvorientos que hablan de revoluciones fallidas y amores imposibles. Como si el destino se burlara de mí con cada página que paso. Mi vida, antes de Álvaro, era un ritual monótono, madrugadas tallando madera en el taller familiar, tardes en la plaza de Sant Jaume fingiendo interés por las chicas que mi madre me presentaba, noches en vela preguntándome por qué mi cuerpo respondía al roce accidental de un compañero de fútbol en el campo embarrado del Camp Nou. Barcelona, con su caos de turistas y su pulso catalán inquebrantable, me había acunado en una ilusión de normalidad. Pero el vacío en mi pecho era un agujero negro que succionaba todo, risas, sueños, la fe que mi padre me había inculcado con sus manos callosas y sus oraciones en catalán. Álvaro irrumpió en mi mundo como una tormenta de verano en la Costa Brava, alto, con la piel olivácea de quien ha crecido bajo el sol de Valencia pero ha elegido la efervescencia de Barcelona para reinventarse. Lo conocí en una manifestación por los derechos LGTB en la Plaza Cataluña. Él con una bandera arcoíris ondeando como un desafío al cielo plomizo. Yo escondido en la multitud. El corazón martilleando contra las costillas como si cada grito de igualdad fuera un puñetazo a mi fachada. Nuestras miradas se cruzaron sobre un mar de pancartas. Y en ese segundo, su sonrisa torcida, esa que arruga las comisuras de sus ojos como olas rompiendo en la playa, me desarmó. Ven. Únete, me dijo, extendiendo la mano. Y yo, que nunca había tocado a un hombre con intención, la tomé como si fuera un salvavidas en medio del naufragio de mi propia vida. Desde entonces, fuimos inseparables en las sombras, besos robados en los callejones empedrados del Born, donde el aroma a jazmín de los balcones nos envolvía como un velo, noches en su ático diminuto en el Eixample,
Con el skyline de la Sagrada Familia iluminando nuestras siluetas entrelazadas en la cama. Álvaro era profesor de literatura en una secundaria del barrio de Sants. Un alma libre que citaba a Lorca en susurros mientras me acariciaba el cuello, verde que te quiero verde. Murmuraba. Y yo me perdía en el verde de sus ojos, olvidando por un momento el peso de mi familia. Mi hermano. Mark. El mayor. El que había heredado el taller y la rigidez de mi padre. Nos toleraba a regañadientes, mi madre. Con su rosario siempre entre los dedos. Fingía no ver las ausencias prolongadas en mis cenas familiares. Pero el secreto era un animal vivo. Royéndonos por dentro, cada llamada no contestada de Álvaro me hacía imaginarlo con otro. Cada mirada reprobatoria de Mark me recordaba que un paso en falso y todo se derrumbaría como un castillo de naipes bajo la tramontana. La presión crecía como la marea en la Barceloneta, sutil al principio. Un roce de olas que moja los pies. Pero inexorable. En el taller. Mis compañeros, hombres de barba incipiente y camisetas manchadas de barniz, empezaban a susurrar chistes sobre el maricón del barrio. Y yo tragaba saliva. Tallando figuras de santos con manos que temblaban no por el cansancio, sino por la humillación que se acumulaba como serrín en el suelo. Álvaro. En su escuela. Lidiaba con padres conservadores que cuestionaban su sensibilidad excesiva en las clases de poesía queer. Pero él lo llevaba con esa gracia felina, respondiendo con ironía valenciana que desarmaba tensiones. Yo, en cambio, me hundía en el silencio, mentiras a mi madre sobre amigos del fútbol. Excusas a Marc sobre por qué no traía novia a las fiestas de San Jordi. Cada sacrificio era una astilla clavada en mi alma. Un recordatorio de que amar a Álvaro significaba renunciar a pedazos de mí mismo. Como si mi identidad fuera una talla que se desmenuzaba bajo el cincel del deber familiar. Una tarde de otoño. Con las hojas de los plátanos en la rambla tiñéndose de ocre. El primer corte profundo llegó. Estábamos en un bar de tapas en el Born. Riendo por tonterías, él imitando el acento de un turista perdido en el laberinto de Horta. Cuando mi teléfono vibró con un mensaje de Marc, ven al taller ahora. Padre está mal. Corrí bajo la lluvia fina que empapa Barcelona como lágrimas contenidas. Dejando a Álvaro con una promesa apresurada de volver. En el taller. Mi padre yacía en una camilla improvisada. El rostro ceniciento por un infarto que lo había golpeado como un rayo en la tormenta de su vida. Hijo. Jadeó. Aferrando mi mano con la fuerza de un moribundo. Prométeme que serás hombre de verdad. Encuentra una mujer. Dale nietos. No me falles. Sus palabras eran un yugo. Y yo. Con la garganta apretada. Asentí en silencio. El sabor amargo de la traición quemándome la lengua. Álvaro esperó en la puerta. Una sombra con ojos interrogantes. Y cuando le conté, solo me abrazó. Susurrando, tu promesa no es eterna. ¿Y qué? Nosotros sí. Pero las grietas se ensanchaban. Mi madre, en su duelo, empezó a invadir mi espacio, rosarios compartidos en la cocina. Fotos de primas solteras sobre la mesa. Sermones sobre el pecado que corrompe el alma catalana. Yo cedía. Siempre cedía, cancelaba citas con Álvaro por obligaciones familiares. Me tragaba los celos cuando él salía con amigos abiertamente gay del Pride en el puerto. La humillación se acumulaba como humo en un sótano húmedo del Raval, una noche. En una cena familiar. Marc me pilló revisando fotos de Álvaro en mi teléfono y me escupió, si lo haces público. Te echo del taller. Padre no lo querría así. Me quedé mudo.
el tenedor temblando en mi mano. Mientras el asado se enfriaba como mi resolución. Álvaro lo notaba. Por supuesto, sus besos se volvían más urgentes. Como si intentara sellar las fisuras con el calor de su cuerpo. Pero yo me sentía como un traidor. Un cobarde que lo amaba en secreto mientras el mundo nos devoraba vivos. El darnos cuenta de que el amor. En Barcelona, ciudad de pasiones efímeras y secretos bien guardados. No era suficiente para sostenernos. Cada paseo por la Vía Layetana. Con sus fachadas modernistas testigos mudos. Era un recordatorio de lo frágil que era nuestra burbuja. Yo empezaba a soñar con escapes, mudarnos a Madrid. Donde el sol no quema tanto las verdades ocultas. O incluso a Valencia. Tierra de Álvaro. Con sus huertos de naranjos que prometían frutos sin espinas. Pero la realidad nos anclaba, el taller. La familia. Las deudas que mi padre había dejado como herencia envenenada. Y en medio de esa vorágine. Álvaro me regalaba pequeños actos de rebeldía, un libro de Federica Montseny escondido en mi chaqueta. Un beso en la nuca durante una siesta en el Parc de la Ciutadella, que me mantenían a flote. Pero también avivaban la culpa. Como si cada gesto suyo fuera un clavo más en el ataúd de mi lealtad familiar. Así pasaban los meses. Un ciclo de euforia y asfixia, mañanas en la librería. Donde leía fragmentos de La Regenta en voz baja. Imaginando mi propia Clarín atrapada en un amor prohibido, tardes robadas con Álvaro en el Macba. Contemplando grafitis que gritaban libertad mientras nuestras manos se rozaban disimuladamente, noches en que el insomnio me devoraba. Contando las grietas en el techo de mi piso como si fueran las líneas de mi futuro fracturado. La presión familiar se intensificaba, mi madre. Ahora viuda y sola. Me pedía que me mudara de vuelta a Gracia por compañía. Y Marc. Con su nueva esposa embarazada. Me lanzaba pullas sobre ser el último en la línea. Yo sonreía. Servía el cava en las reuniones. Pero por dentro era un volcán dormido. La lava de resentimiento burbujeando bajo la corteza de obediencia. Una Navidad. Con las luces de la Fira de Santa Llucia parpadeando como promesas falsas. El nudo se apretó. Álvaro y yo habíamos planeado una cena íntima en su ático. Con vistas a la iluminada Torre Glories. Pero mi madre llamó histérica, ven. Iker. Marc ha discutido con la mujer. Y sin ti. La familia se desmorona. Cancelé. Otra vez. Y Álvaro. Al teléfono. Solo dijo, está bien. Amor. ¿Pero hasta cuándo? Su voz era un hilo tenso. Y yo colgué con el estómago revuelto. Sabiendo que cada está bien era una grieta más en el dique que contenía nuestra marea. La rutina se convertía en cárcel, días en que el sol de invierno filtraba a través de las persianas del taller. Proyectando sombras alargadas sobre las maderas nobles que tallaba con furia contenida. Como si cada golpe del martillo liberara un fragmento de mi frustración. Álvaro. En sus clases. Me mandaba mensajes que eran bálsamo y daga, hoy leía Plata a los chicos. Morir es un arte. Como todo lo demás. Piensa en nosotros. No en ellos. Yo respondía con emojis neutros. Temiendo que Marc, que ahora revisaba mi teléfono por seguridad familiar, descubriera el rastro digital de nuestro amor. La humillación era cotidiana. Un goteo que erosionaba mi alma, en el mercado de la Boqueria. Un vecino me palmeaba la espalda y bromeaba, busca novia. Iker. ¿Que tu padre te mira desde el cielo? Y yo reía. Un sonido hueco que resonaba en mi pecho como un eco en la catedral de la Sagrada Familia. Álvaro sufría en silencio.
su vitalidad menguando como las flores marchitas en los vasos de su cocina. Te estoy perdiendo. Me confesó una noche en el puerto. Sentados en un banco frente a las olas que lamían los muelles como lenguas ávidas. El viento salado nos azotaba, llevando consigo el olor a fritanga de los chiringuitos cercanos. ¿Y sus ojos? Usualmente brillantes. Estaban nublados por lágrimas no derramadas. No. Nunca. Le juré. Atrayéndolo hacia mí en la penumbra. Pero incluso entonces. Mi abrazo era tentativo. Vigilante por las siluetas de paseantes que podrían reconocer mi rostro de gracia. Él se apartó. Herido, esto no es vivir. ¿Y qué? Es sobrevivir en las sombras. Como ratas en el metro. Sus palabras me cortaron. Porque eran verdad, nuestro amor. Que debería haber sido un faro en la noche barcelonesa. Se había reducido a encuentros clandestinos. A promesas susurradas en parques donde los perros olfateaban nuestros secretos. La familia. Ese monstruo de 3 cabezas. Apretaba más el cerco. Mi madre. Con su viudez convertida en arma. Me arrastraba a misas en la Basílica de Santa María del Mar. Donde el incienso me asfixiaba y el sacerdote hablaba de tentaciones del maligno, que me hacían sudar frío. Imaginando que sus ojos perforaban mi alma. Mark. Ahora padre inminente. Me usaba como punching bag verbal, si no te portas como hombre. ¿Quién cuidará de mamá cuando yo no pueda? Sus palabras eran puñales envueltos en preocupación filial. Y yo las absorbía. Tallando crucifijos en el taller con una precisión que rayaba en la obsesión. Como si la madera pudiera exorcizar mi desviación. Cada sacrificio, renunciar a un fin de semana con Álvaro por ayudar en la mudanza de Mark. Mentir sobre mi soltería en las reuniones de vecinos, me dejaba más vacío. Un cascarón ambulante que sonreía en las fotos familiares pero se desmoronaba solo en el baño. Vomitando la bilis de la rabia contenida. Álvaro intentaba rescatarme con gestos de luz, un collar de plata con un colgante en forma de la Estatua de la Libertad. Para recordarte que mereces ser libre. Me dijo al dármelo en un café escondido del botic. Lo llevé bajo la camisa. Sintiendo su peso como un talismán contra la oscuridad. Pero también como una marca de Caín que ardía contra mi piel. Nuestras noches. Cuando lograban materializarse. Eran fiebres intensas, cuerpos entrelazados en sábanas revueltas. El gemido ahogado de placer mezclado con el tráfico lejano de la Gran Vía. Sus dedos trazando mapas invisibles en mi espalda que prometían rutas de escape. Pero al amanecer. La realidad regresaba como un resacón, yo me escabullía antes de que los vecinos cotillas nos vieran. Dejando a Álvaro dormido con una nota que decía vuelvo pronto. Sabiendo que pronto era una mentira piadosa. El punto de no retorno se gestó en primavera. Cuando las jacarandas de las calles de l'Eixample estallaban en púrpura como moretones florecidos. Mi madre. En un arrebato de bienintencionada interferencia. Organizó una cena con la hija de un viejo amigo del taller, Elena. Una contable de ojos serios y sonrisa educada. Que hablaba de números con la pasión que yo reservaba para los versos de Espriu. La cena fue en casa. Bajo el retrato de mi padre que Marc había colgado como un juez silencioso. Y yo. Atrapado en el ritual de la paella humeante y el vino Priorat. Fingí interés mientras mi mente volaba a Álvaro. Que me esperaba en un bar del Raval con una cerveza tibia y el corazón herido por mi ausencia anunciada. Elena era inofensiva. Incluso atractiva en su pragmatismo catalán. Pero cada palabra suya era un clavo en el ataúd de mi autenticidad, planes de futuro. ¿Iker? Niños. Quizás. Sonreí. Sirviendo más vino.
Pero por dentro gritaba. El secreto bullendo en mi garganta como bilis. Esa noche. Al llegar al piso de Álvaro. Él no me besó. Se sentó en el sofá raído. Con una copa de absenta en la mano, ese veneno verde que bebía cuando el dolor lo mordía. Y me miró con una frialdad que heló el aire cálido de la habitación. Hoy vi a tu hermano en el mercado. Me miró como si yo fuera basura. ¿Cuánto más? ¿Iker? ¿Cuánto más vas a dejar que te pisoteen por ellos? Sus palabras eran un espejo, reflejando mi cobardía en alta definición. Y yo, de rodillas ante él, balbuceé excusas, la deuda del taller, la salud frágil de mi madre, el fantasma de mi padre que aún rondaba las esquinas de Gracia. Álvaro me levantó. Su toque gentil pero firme. Y me dijo, te amo. Pero no puedo amar a un fantasma. Elige, nosotros. O esa jaula dorada que llamas familia. Me fui tambaleando a mi piso. El colgante quemándome el pecho. Y pasé la noche en vela. El rumor de los tranvías en la calle como un lamento por la libertad perdida. Los días siguientes fueron un purgatorio lento, mensajes evasivos a Álvaro. Turnos extras en la librería para evitar el teléfono. Sueños donde mi padre me ahogaba en el estanque del Parkwell. Sus manos huesudas apretando mi cuello mientras Álvaro gritaba desde la orilla. La humillación se volvía palpable. Un hedor que impregnaba mi ropa, en el taller. Un aprendiz me sorprendió tarareando una canción de Rosalía, malamente. Con su pulso queer que me recordaba a Álvaro, y los hombres rieron. Uno murmurando, cuidado. Iker. Que eso es cosa de maricones. Me tragué la réplica, martillando la madera hasta que mis nudillos sangraron. La sangre mezclándose con el barniz como un sacrificio pagano. Mi madre, ajena o fingiendo ignorancia, redoblaba sus esfuerzos. Elena te llamó. Hijo. Es una buena chica. De familia decente. Cada mención era un latigazo. Y yo asentía, planeando en secreto una confrontación que nunca llegaba. Álvaro. Meanwhile. Se distanciaba, sus mensajes se acortaban. Sus llamadas cesaban. Y cuando nos veíamos, en un parque discreto del Turó. Bajo los pinos que susurraban secretos. Su mirada era un abismo. Un recordatorio de que el amor no espera eternamente en las sombras. El clímax de esa densa opresión llegó en junio. Con el calor sofocante que hace que Barcelona huela a asfalto derretido y sueños aplastados. Habíamos quedado en la playa de Nova Icaria. Al atardecer. Donde las gaviotas chillaban como almas en pena sobre las olas turquesas. Álvaro llegó con una botella de cava y una determinación en los ojos que me aterrorizó. Hablemos claro. ¿Y qué? O sales del closet con tu familia. O esto acaba. El sol se hundía en el horizonte, tiñendo el mar de oro líquido. Y yo, con la arena pegándose a mis pies sudorosos, sentí el mundo contraerse a ese banco de madera astillada. No puedo, susurré. La voz rota como una ola quebrada. Ellos son todo lo que tengo. Él se levantó. La botella intacta rodando por la arena. Y su silueta se recortó contra el fuego del ocaso, ¿no? ¿Y qué? Yo soy todo lo que necesitas. Pero tú no lo ves. Se fue caminando hacia la ciudad. Su espalda recta como una declaración de independencia. Y yo me quedé allí. Las lágrimas mezclándose con el salitre. Sabiendo que el silencio que elegí era el primer corte mortal en nuestra unión.
El verano se arrastraba como una fiebre crónica. El bochorno de Barcelona amplificando cada grieta en mi armadura. Días en la librería. Apilando ediciones mañoseadas de El Quijote, irónico. Pensé. Yo luchando contra molinos de viento familiares. Mientras el aire acondicionado jadeaba inútilmente contra el calor. Álvaro no respondía a mis mensajes, sus perfiles en redes, que antes rebosaban de fotos nuestras codificadas en arte urbano del Raval. Ahora eran un desierto de publicaciones neutras, un café en el Born. Un atardecer en Montjuïc. Sin menciones a mí. El vacío era un animal voraz, royéndome las entrañas durante las noches en mi piso, donde el zumbido de los ventiladores no ahogaba los recuerdos de su risa. Grave y contagiosa. Resonando en las paredes desnudas. La familia, en su ignorancia bendita, seguía tejiendo su red. Marc. Con el bebé ya en camino, un niño. Según el eco. Me reclutaba para pintar la nursery en su piso de Horta. Charlas paternales sobre responsabilidades que me dejaban con astillas en las manos y resentimiento en el alma. Serás un buen tío, Iker. Pero primero un buen marido. Me dijo una tarde. Mientras el olor a pintura fresca se mezclaba con el de su sudor. Y yo asentí. El pincel temblando como si quisiera borrar no solo las paredes, sino mi propia existencia. Mi madre, en sus tardes de viuda, me llevaba a paseos por el Parc del Laberinto, donde los setos recortados nos separaban como laberintos emocionales. Reza por guía. Hijo, Dios ilumina el camino recto. Sus palabras eran benignas, pero cortaban como vidrios rotos, recordándome que mi camino era un desvío pecaminoso en su mapa devoto. Intenté llenar el hueco con rutinas falsas, carreras matutinas por el frente marítimo, donde el rugido de las olas ahogaba mis sollozos, turnos extras en el taller, tallando muebles que otros habitarían con amores legítimos. Pero el secreto. Ahora un cadáver entre Álvaro y yo. Apestaba, amigos comunes me miraban con lástima en las terrazas de Gracia, susurrando sobre la pelea que nadie nombraba. Una noche, solo en un bar de tapas del Poble Sec, pedí un vermut doble y marqué su número. Pero colgué antes del tono. El teléfono pesado como una sentencia en mi bolsillo. El verdadero quiebre. El turning point que me hundió en el abismo. Explotó en agosto, durante la Festa Major de Gracia. Las calles de mi barrio se transformaban en un carnaval de dragones de papel y sardanas bailadas con fervor catalán. Pero para mí era un escenario de tortura. Mi madre había insistido en que trajera a Elena, solo como amiga, para que vea lo viva que está la tradición. Y yo, cobarde eterno, accedí. Su presencia a mi lado un recordatorio punzante de lo que Álvaro representaba, autenticidad. La noche bullía, cohetes estallando en el cielo estrellado. El aroma a butifarra a la brasa flotando como niebla. Risas de vecinos que me palmeaban la espalda con aprobación velada. Elena charlaba animadamente sobre las decoraciones, calles enteras convertidas en junglas de cartón. Pero mis ojos escaneaban la multitud, buscando la silueta inconfundible de Álvaro, que había mencionado vaguear por la fiesta con amigos. Y lo encontré. En la Plaza del Sol, rodeado de un grupo de activistas LGTB del Pride, con una camiseta ceñida que acentuaba sus hombros anchos y una sonrisa que no me incluía. Estaba bailando una sardana improvisada, sus pies moviéndose con gracia valenciana. Y a su lado, un chico de cabello rizado y ojos vivaces le pasaba un brazo por la cintura. Un gesto casual pero íntimo que me atravesó como una lanza.
El mundo se ralentizó, el estruendo de los petardos se convirtió en un pulso sordo en mis oídos. El calor de la noche en un horno que me derretía las rodillas. Elena me tocó el brazo. ¿Estás bien? ¿Iker? Pareces pálido. Pero yo ya corría, abriéndome paso entre los cuerpos sudorosos. El corazón un tambor de guerra en el pecho. Lo arrinconé en un callejón estrecho, donde las guirnaldas de luces parpadeaban como testigos indiferentes. Álvaro. Jade. La voz quebrada por el pánico y la rabia. Él se giró. Sorpresa endureciéndose en desafío. ¿Qué haces aquí? ¿Con ella? Sus ojos. Esos pozos de verde mar. Ahora eran tormentas. Intenté explicarme, la presión. Las mentiras. El miedo que me paralizaba como un veneno. Pero las palabras salían torpes. Un balbuceo de excusas que solo avivaban su ira. ¿Basta? Te di todo. ¿Y qué? Mi paciencia. Mi corazón. Mi futuro. Y tú eliges. ¿Esto? ¿Esconderte detrás de cenas familiares y novias falsas? El chico rizado apareció entonces, posando una mano en su hombro. ¿Todo bien? Alex. Y en ese diminutivo, Alex. No Álvaro. Vi el abismo, él había empezado a reconstruirse sin mí. A tejer hilos nuevos en la tela de su vida. El secreto estalló en ese momento. No con un grito, sino con un silencio ensordecedor. Álvaro se apartó. Su rostro una máscara de dolor cristalizado. Se acabó. No puedo ser tu secreto más. Ve con tu familia. ¿Y qué? Ellos te merecen más que yo. ¿Se fue? Arrastrando al chico consigo hacia la luz de la fiesta. Y yo me derrumbé contra la pared encalada. Las lágrimas surcando mi rostro como ríos de sal en la piel ardiente. El dolor fue visceral. Un puñetazo al plexo solar que me dejó sin aire. El mundo reduciéndose a fragmentos, el eco de la música. El olor a pólvora. El vacío donde antes latía nuestro amor. Me quedé allí horas. Inmóvil. Hasta que Elena me encontró y me llevó a casa en taxi. Su preocupación un bálsamo inútil contra la hemorragia interna. Los días siguientes fueron un descenso al infierno personal. No comía. No dormía. Vagaba por Barcelona como un fantasma. El colgante de plata ahora un grillete que me recordaba la libertad perdida. En el taller. Mis manos fallaban. Astillando maderas que Mark me reprendía con frialdad. ¿Qué te pasa? ¿Hermano? Pareces poseído. Mi madre rezaba más. Encendiendo velas a la Mare de Déu. Ajena al demonio que era mi corazón roto. Intenté contactar a Álvaro, llamadas que iban al buzón. Mensajes que se perdían en el éter. Pero él había levantado murallas. Y cada silencio era un corte más profundo. Sangrando mi autoestima hasta dejarme en los huesos. El fondo llegó una semana después. En una noche de tormenta que azotaba la ciudad con relámpagos que iluminaban la Sagrada Familia como un monolito vengativo. Solo en mi piso. Con el trueno retumbando como juicios divinos. Saqué el teléfono y busqué su nombre en las redes. Ahí estaba, una foto suya con el chico rizado. Brazos entrelazados en el Tibidabo. La ciudad a sus pies como un tapiz conquistado. El pie de foto. Simple y letal, libre al fin. Amor verdadero. El mundo se volcó, vomité en el fregadero. El ácido quemándome la garganta. Y luego me acurruqué en el suelo. Las baldosas frías contra mi mejilla.
sollozando hasta que el agotamiento me dejó en un limbo de entumecimiento. No había ira. Solo una parálisis glacial. Como si mi alma se hubiera congelado en ese callejón de gracia. El secreto expuesto no al mundo, sino a mí mismo. Revelando la ruina que había construido con mi cobardía. El entumecimiento se extendió como niebla matutina sobre el Besós, cubriendo todo en un gris uniforme que amortiguaba los bordes de la realidad. Días se fundían en una bruma, llegaba al taller a horas intempestivas. Tallaba sin ver, dejando surcos erráticos en la madera que Mark descartaba con un gruñido. Habla con alguien. ¿Y qué? Esto no es normal. Me dijo una vez. Su mano en mi hombro, un gesto torpe de fraternidad que solo avivó la brecha entre nosotros. Mi madre, con su intuición de madre loba, me acorralaba en la cocina. ¿Es una mujer? ¿Te rompió el corazón? Dímelo. Hijo. Y lo arreglaremos con una buena sopa y un rosario. Mentí. Por supuesto, solo estrés del trabajo. Pero sus ojos, surcados de arrugas como mapas de preocupaciones, me perforaban. Y por un instante fantaseé con confesar. Con ver su fe catalana tambalearse bajo el peso de mi verdad. Álvaro era un espectro en mi periferia, lo veía en stories de amigos. Riendo en terrazas del Born. Su cabello revuelto por el viento de la brisa marina. Siempre con ese chico, lo llamaban Nico. Supe después, pegado como una sombra leal. Cada avistamiento virtual era una puñalada sorda. Un recordatorio de que él avanzaba mientras yo me pudría en el estancamiento. Intenté distraerme, noches en el cine de Verdi. Perdiéndome en películas de Almodóvar donde los amores queer florecían en caos glorioso. Pero salía más roto. El contraste con mi parálisis, un ácido corrosivo. Corría por el Montjuïc al alba. Los pulmones ardiendo como castigo. Imaginando que el sudor lavaba la culpa. Pero solo la destilaba. Concentrándola en gotas saladas que caían con cada zancada. La familia, en su dinámica asfixiante, se convertía en catalizador involuntario. El nacimiento del hijo de Mark, un varón regordete con ojos como los de mi padre, fue el detonante, una celebración en casa. Con cava espumoso y pan tomaquet untado de orgullo. Donde todos me miraban esperando que yo, el soltero eterno, proclamara mi futuro. Elena estaba allí. Invitada por mi madre. Su presencia un recordatorio punzante de la cena fallida. Y cuando me preguntó ¿qué tal todo? Con esa sonrisa genuina que no merecía. El nudo en mi garganta se deshizo en una excusa balbuceante. Mark. Con el bebé en brazos. Me pasó la criatura, siente eso. Hermano. Eso es legado. El peso del niño en mis brazos fue revelador, inocente. Cálido. Ajeno a las cadenas que lo atarían. Y en ese momento, con el flash de una cámara familiar capturando mi sonrisa falsa, algo se quebró dentro de mí, no era envidia, sino asco por la farsa que perpetuaba. Por el amor que había sacrificado en el altar de ese legado. Esa noche, impulsado por un frenesí de desesperación, busqué a Álvaro. Sabía que trabajaba hasta tarde en la escuela de Sans, corrigiendo exámenes bajo las luces fluorescentes que zumbaban como insectos moribundos. Me planté en la puerta. La lluvia de otoño empapándome como un bautismo tardío. Y cuando salió, bolígrafo aún en la oreja. Chaqueta sobre el hombro. Su expresión fue un muro, sorpresa. Luego cautela. Finalmente resignación. ¿Y qué? ¿Qué quieres? Su voz era neutra.
Pero el temblor en sus labios traicionaba el eco de nuestro pasado. Lo seguí a un bar cercano. Un tugurio con mesas pegajosas y el olor a cerveza rancia. Donde pedí un carajillo para templar los nervios. Lo siento. Empecé. Las palabras atropellándose, el miedo. La familia. El fantasma de mi padre que me había paralizado. Él escuchó. Girando la cucharilla en su café. Los ojos fijos en el remolino como si buscara respuestas en el fondo. No es suficiente. Iker. Dijo al fin. Su voz un filo envuelto en seda. Me ayudaste a guardar el secreto hasta ahora. ¿Pero a qué costo? Yo te di mi todo. Y tú me diste migajas. Sus palabras me golpearon. Evocando esa promesa que nos habíamos hecho en la Barceloneta, libremente. Nuestro amor nunca se romperá. Pero se había roto. Astillado por mi silencio. Y en ese bar. Con el jukebox tocando una rumba catalana melancólica. Vi el abismo entre nosotros, él. Con moretones emocionales cicatrizando en brazos de Nico, yo. Un náufrago aferrado a escombros familiares. Intenté tocar su mano. Pero la retiró. Gentil pero firme, ve a casa. Arréglalo con ellos primero. Luego. Quizás. Se levantó. Dejando €1 en la mesa. Y salió a la noche. Su silueta disolviéndose en la niebla como un sueño desvanecido. El camino de vuelta fue un calvario, el metro traqueteando como mis pensamientos. Estaciones pasando en Blair, Passeig de Gracia. Cataluña. Todo un revoltijo de luces navideñas prematuras que parpadeaban burlonas. Llegué al piso empapado. El espejo del baño reflejando un rostro demacrado. Ojos hundidos como pozos de culpa. Me derrumbé en la cama. El colgante de plata presionando mi pecho como una cruz. Y por primera vez. El entumecimiento cedió a una claridad brutal, el secreto no era solo sobre nosotros, era sobre mí. Mi negación que había envenenado todo. Lloré hasta el alba. Sollozos guturales que sacudían las paredes. Liberando meses de pus emocional. Al día siguiente. La decisión se cristalizó en acción impulsiva, confronté a mi familia en el desayuno dominical. El sol filtrando a través de las cortinas de encaje de mi madre. Tiñendo la mesa de un dorado inocente. Mark masticaba su butifarra. El bebé gorjeando en su sillita. Cuando solté la bomba, estoy enamorado de un hombre. Se llama Álvaro. Y lo he perdido por esconderlo de vosotros. El silencio fue un vacío cósmico, mi madre dejó caer la taza. El café salpicando como sangre, Mark se atragantó. Tosiendo furia. ¿Estás loco? Papá se revolvería en la tumba. Rugió. Pero yo seguí. La voz temblando pero inquebrantable, papá ya está muerto. Y yo me estoy muriendo vivo en esta mentira. Mi madre sollozó. Invocando santos catalanes. Pero en sus ojos vi no solo horror, sino un destello de comprensión rota. El reconocimiento de un hijo que ya no era suyo. La explosión fue contenida al principio, gritos ahogados. Portazos que hicieron llorar al bebé. Pero se extendió como reguero de pólvora. Mark me echó del taller esa misma tarde, no puedo trabajar contigo así. ¿Es antinatural? Caminé por Gracia bajo un sol implacable. Las calles que conocía de memoria ahora hostiles. Vecinos mirándome con curiosidad malsana. Mi madre me llamó horas después. Su voz un hilo frágil, ven a casa. ¿Y qué? Hablaremos. Pero Dios.
¿Por qué? No fui, en cambio. Me refugié en la librería, apilando libros como barreras contra el mundo. El aroma a papel viejo un consuelo efímero. El dolor post-explosión era un torbellino, aislamiento autoimpuesto. Noches en vela reproduciendo la escena en loop. Cuestionando si la verdad valía el exilio. Álvaro. Al enterarse por un amigo común. Me mandó un mensaje seco, bien hecho. Pero no borra el daño. Fue un bálsamo amargo. Confirmando que el puente estaba quemado. Pero al menos yo había encendido la antorcha. El clímax no fue un estruendo teatral, sino una quietud cargada. Como la pausa antes de que el mistral azote la costa. Llegó en una tarde de diciembre. Con Barcelona envuelta en el ajetreo prenavideño, luces serpenteando por el Passeig de Gracia como venas luminosas. El aroma a castañas asadas flotando en el aire gélido. Había pasado semanas en limbo. Sobreviviendo de turnos dobles en la librería y trabajos freelance de carpintería en pisos anónimos del Poblenou. Donde tallaba estanterías para extraños que no preguntaban por mis ojeras. Mi familia era un campo minado, llamadas esporádicas de mi madre. Llenas de pausas llorosas y rezo por ti, silencio radiofónico de Mark. Quien había cambiado las cerraduras del taller como un veredicto final. El exilio era solitario. Pero liberador en su crudeza, ya no mentía. Pero el precio era un vacío que resonaba como el eco en la bóveda de la columna de la Seu. Álvaro y yo nos cruzamos por casualidad, o destino caprichoso, en la Fira de Reis. En el Parc de la Ciutadella. Él empujaba un carrito con regalos envueltos. Nico a su lado charlando animadamente sobre un libro de poesía andaluza. Su mano en la cintura de Álvaro, un gesto natural que me retorció las entrañas. Nuestras miradas chocaron sobre un puesto de dulces, sorpresa mutua. Luego esa corriente eléctrica residual de lo que fuimos. Iker. Dijo él. Deteniéndose. Su voz neutra pero con un matiz de curiosidad herida. Nico se presentó con cortesía educada, encantado. Soy Nico. Y el trío incómodo se materializó en un banco cercano. Bajo los plátanos desnudos que goteaban rocío invernal. No hubo drama escandaloso, solo palabras crudas. Destiladas en meses de maduración forzada. ¿Lo hice? Le dije. Las manos temblando alrededor de un turrón que no comía. Les conté todo. Perdí el taller. A mi hermano. Pero gané mi. Álvaro asintió. Sus ojos escaneando mi rostro como si buscara mentiras ocultas. Me alegro. De verdad. Pero duele. ¿Y qué? Duele que hayas elegido tan tarde. Nico. Sensible. Se excusó para comprar más dulces. Dejándonos en un burbuja frágil. Allí. En ese banco público donde familias paseaban ajenas. Solté lo que nunca había dicho, te ayudé a guardar el secreto hasta ahora porque temía perderlo todo. Pero perdí lo único que importaba, tú. Y libremente. Nuestro amor nunca se romperá. Porque ya lo hiciste tú. Salvándome de mí mismo. Las palabras colgaron en el aire. Un eco de nuestra promesa rota. Y por primera vez. Vi lágrimas en sus ojos, no de rabia. Sino de cierre. Él se inclinó. No para besarme. Sino para apretar mi hombro, no fue salvación. ¿Y qué? Fue supervivencia. Nico me ayudó a ver que merezco luz. No sombras. Tú también la mereces ahora. Se levantó. El carrito crujiendo como un adiós.
Y se alejó con Nico. Sus risas flotando de vuelta a la feria como confeti disperso. Me quedé allí. El turrón intacto en la mano. Sintiendo no euforia, sino una catarsis serena. El clímax era esa aceptación. El decir lo indecible sin esperar redención. Solo verdad. El sol se filtraba entre las nubes, calentando mi rostro por primera vez en meses. Y caminé de regreso al Raval con pasos ligeros. El peso del secreto evaporado como niebla al mediodía. La familia. En las semanas siguientes, se resquebrajó en facetas inesperadas. Mi madre, impulsada por un instinto maternal que trascendía dogmas, me invitó a casa para hablar sin juicios. Llegué con una botella de vino de la Do Penedès. El corazón un tambor sordo. Y nos sentamos en la cocina. El mismo lugar donde había mentido 1000 veces. Ella sirvió té de hierbas. Sus manos temblorosas entrelazadas en el rosario, no lo entiendo. Hijo. Mi fe dice que es pecado. Pero mi corazón ve tu dolor. Es él quien te hace feliz. Asentí. Contando fragmentos, nuestros besos en el Born. Las noches de Lorca susurrado. Y por primera vez, vi su fachada romperse, lágrimas silenciosas. No de rechazo, sino de duelo por el hijo que había intentado moldear. Perdóname, murmuró, abrazándome con un olor a lavanda y pan horneado que me transportó a la infancia. No era absolución total, reza conmigo. Al menos. Pero era un puente. Frágil pero real. Mar fue más resistente, una confrontación en un café neutral de l'Eixample, donde llegó con el bebé en portabebés. Su expresión una tormenta contenida. Has destruido el legado de papá. Escupió. Pero yo contraataqué. La voz firme por primera vez, el legado no es mentiras. Mar. Es vivir auténtico. Como él tallaba su madera sin miedo. El bebé gorjeó, rompiendo la tensión. Y en ese sonido inocente, vi grietas en su armadura, no te odio. Hermano. Solo. Tengo miedo por ti. Por la familia. Nos separamos con un abrazo torpe. No reconciliación plena, sino un alto el fuego. El taller aún vetado pero la puerta entreabierta para visitas. Álvaro. En su distancia, se convirtió en catalizador de mi renacimiento. Empecé terapia en un centro LGTB del Raval. Sesiones donde desentrañaba el nudo de culpa paterna. Saliendo con ejercicios de escritura que llenaban cuadernos de rabia poética. Me uní a un grupo de lectura queer en la Ateneu Barceloní, donde voces como la mía resonaban en debates sobre La casa de Bernarda Alba, transformando mi aislamiento en comunidad. Barcelona. Antes carcelaría. Se abría, paseos solos por el Arc de Triomphe, donde el viento susurraba promesas de nuevos comienzos, noches en el molino. Bailando con extraños bajo bolas de discoteca que giraban como constelaciones urbanas. Pero la curación no era lineal, recaídas en forma de llamadas ebrias a Álvaro. Borradas al amanecer, sueños donde su rostro se fundía con el de mi padre en juicio acusador. Nico. A través de chismes. Se reveló como un ancla para él, un diseñador gráfico valenciano como Álvaro. Con un humor seco que curaba heridas. Saberlo dolía. Pero también liberaba, nuestro amor no se rompería en vano, había forjado dos almas más fuertes. El año nuevo trajo un equilibrio precario. Como el equilibrio de una sardana en la plaza, pasos medidos. Giros que rozan el caos pero no caen. Mi madre y yo forjamos un ritual híbrido,
Domingos de paella seguidos de charlas sobre fe y deseo. Donde ella compartía anécdotas de su juventud rebelde en los años de la transición, revelando grietas en su devoción que humanizaban su dolor. Dios es amor. ¿Y qué? Quizás tu amor sea su forma retorcida de enseñarme, dijo una vez. Y aunque el rosario seguía entre sus dedos, sus abrazos se volvieron más largos, menos condicionados. Mark. En su terquedad paternal, cedió terreno, me permitió visitas al taller. No para trabajar, sino para tallar juguetes para el bebé. Sus ojos vigilantes pero suavizados por el llanto del niño que exigía tíos sin fisuras. Álvaro se convirtió en un capítulo cerrado pero no borrado, nos cruzamos en eventos, una lectura poética en el CCCB, donde recitó versos de Mosconi con voz que aún me erizaba la piel, intercambiando sonrisas corteses que ocultaban abismos. ¿Estás bien?, me dijo una vez. ¿Sincero? Y yo respondí, gracias a ti. ¿A tu partida? Nico era una presencia constante. Un recordatorio de que el amor florece en suelos fértiles, no en secretos enterrados. No había rencor, solo gratitud por el fuego que nos había purgado, dejando cenizas de las que brotaban vidas nuevas. Mi propia senda se ramificaba, dejé la librería por un taller cooperativo en el Poblenou. Un espacio queer donde tallaba esculturas abstractas, figuras entrelazadas de madera y metal. Símbolos de uniones prohibidas que ahora celebraba en exposiciones del DUB. Barcelona me abrazaba de vuelta, mañanas en el mercado de Santa Caterina, comprando frutas que mordía con fruición renovada, tardes en el Teatre Grec, perdiéndome en obras de Lluís Anton Baixeras que exploraban identidades fracturadas. Encontré amantes efímeros, un bailarín andaluz en el Apolo, un escritor catalán en una fiesta del orgullo. Pero ninguno llenaba el molde de Álvaro, eran lecciones, no destinos, enseñándome que el amor propio era el primer romance verdadero. La familia pagaba su cuota, Mark. En una crisis de medianoche, el bebé enfermo, su esposa abrumada. Me llamó llorando, necesito ayuda. Hermano. No sé cómo ser padre sin papá. Vine, sosteniendo al niño mientras él confesaba miedos enterrados. Y en esa vulnerabilidad compartida, vi el precio de su rigidez, un hombre atado a tradiciones que lo asfixiaban tanto como a mí. No se disculpó por el rechazo, pero lo compensó con acciones, una cerveza en el 22 @ charlas sobre fútbol que rozaban temas más profundos. Mi madre, en su onda, encontró consuelo en un grupo de viudas que incluía a una lesbiana viuda, cuyas historias la obligaron a cuestionar dogmas, el amor es amor. Hijo, solo tardé en verlo. El cierre llegó en primavera, con las flores de los almendros en el Parque Cervantes explotando en blanco rosado como confeti de renacimiento. Organicé una exposición en una galería del Born, sombras entalladas, invitando a todos, familia, examor, ¿Comunidad? Álvaro vino con Nico. Su mano en la de él, un cierre elegante, mi madre, con rosario en el bolsillo. Admiró una pieza central, dos figuras masculinas fusionadas en roble, titulada libremente. Es hermoso, murmuró. Y Mark. Con el bebé dormido en su pecho. Asintió, lo es. No hubo reconciliaciones grandiosas. Solo presencias, Álvaro comprando una escultura pequeña, mi madre rezando una bendición discreta. Un tapiz tejido de hilos imperfectos. Ahora, camino por la Rambla al atardecer. El sol tiñendo el mosaico de Gaudí en tonos de fuego. Y me pregunto si el secreto valió la pena. Te ayudé a guardarlo hasta ahora.
Álvaro. Pero en su ruptura encontré mi voz. ¿Y si el verdadero drama no es el amor prohibido, sino la libertad que exige su precio? Barcelona late a mi alrededor, indiferente y eterna. Y yo, por fin, late con ella, no intacto, pero entero.